Tere, minu nimi on Lilli ja mina olen moedisainer. Mulle tundub, et kõik, mida ma juba lapsena tegin, kuidagi valmistas mind ette selleks, et minust võiks saada moedisainer. Esimene võibolla see oli mitte kleit, aga see oli jah selline komplekt ja selle ma loomulikult tõmblasin ise endale. Siis ma olin 11 ja ma leidsin kuskilt mingi ilusa ruudulise, lilla ruudulise kanga ja ma olin veetsin oma suve siis vanaema ja vanaisa juures maal Tõrvas ja seal oli vana Singeri õmblusmasin ja mul oli väga palju aega ja Tõrvas oli üks tore pudupood ja siis ma käisin seal pudupoes siis vanaemaga spetsiaalselt jukest nagu puuvillast pitsi sinna veel seeliku allserva osma. Ja ma mäletan, et ma olin väga õnnelik, et kui ma tegin siis sellise kaheosalise komplekti, selline kroogitud seelik ja siis see naba bluus, mis siis tolla ajal oli nagu tohutu suur mood. Keskkooli ajaks ma olin juba täiesti otsustanud, et moedisain on nagu ainus asi, mida ma tahan elus teha. Ma usun, et minu loomingut tuntakse kui sellist üsna naiselikku ja nagu pigem figuuri võibolla rõhutavad loomingut. Et viimastel aastatel ma olen kindlasti liikunud palju lihtsuse poole, et kui ma võibolla oma loomede alguses armastasin palju rohkem sellist nagu dekoori ja võibolla rohkem kaunistusvõtteid kasutada, siis mulle tundub, et iga aastaga kuidagi see muutub nagu lihtsamaks. Ja kindlasti võib minu kollektsioonides leida palju ilusaid klaare ja puhtaid värve. Et ma hästi armastan värve, musta ja valget hästi palju, aga jah, ilusat sellist selget koloriiti. Kui nüüd kollektsiooni loomisest rääkida, siis üldjoontes jah, et mul on ikkagi mingisugune suurem visioon või mingisugune suund olemas, et kuhu ma näen, et ma tahan selle kollektsiooniga minna. Ja siis ma hakkan kavandama. Et nagu juba kunstiakadeemias õpetatakse, et üks disainer töötab nii pliiats ja paber käes. Ja lõpuks mul jääb siis selline nagu tuumik umbes, ma ei tea, 20-30 kavandist, mis siis nagu lõpuks konstruktorid nagu nii-öelda lauale jõuavad. Siis me alustame kõigepealt makettide tegemisega, milleks me kasutame siis sellist puuvillast või sellist nagu lihtsakoelist kangast, et need tegumood ja need läbilõiked ja vormi nagu paika panna. Ja siis me hakkame töötama siis originaalkangastega, lõikame need kangad välja, traageldame kui vaja, nõmbleme kokku. Enne seda muidugi teeme ka istuvusproovid, proovime läbi, kas mudel istub hästi selga, kuidas ta tundub, võime siis see muudatused. Nii et ühesõnaga siis lõpuks, eks ole, see toode valmibki. Üks viimase aja kõige põnevamaid projekte on kindlasti siis kollektsioon nimega The Art Collection, kus ma siis lõin ise mustrid. Sellest Art Collectionist nii-öelda siis sai inspiratsiooni ka siis Joigi adventikalender. Kui ma seda mustrit hakkasin looma, siis minu jaoks oligi nagu kõige olulisem jälgida sellist oma sisemist nagu tunnet ja ma tahtsin panna sinna palju sellist emotsiooni ja nagu positiivseid tundeid, et see minus vähemalt ja tegelikult ka vaates ju võiks see muster tekitada sellise nagu optimismi ja rõõmu ja loomingulisuse emotsioone. Et maailmas on niigi palju seda, mis meid alati võibolla rõõmusta või mis tuju alla viivad, et siis mulle tundub, et disainerina peaks disaineril peaks olema vastutus siis luua sellest maailmast parem ja rõõmsam paik elamiseks. Hästi oluline mõista, et ükski disaineri töötu üksi. Ilus kleit tegelikult on suure meeskonna töö tulemus. Et mulle selles mõttes nagu on mul väga palju vedanud, et mul on nagu õnn töötada koos nagu nii imeliste inimestega, kes panustavad nagu kogu oma südame ja kõikide teadmistega nende kleitide valmimisse. Et ma olen väga tänulik oma tiimile. Nende kleitidega me viime edasi sellist Eesti moe disaini pärandit.